Inu wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mayi amene asumiridwa chifukwa cha mwana amene anapanga adopt. Mayi ameneyu dzina lake ndi Victoria anakwatirana ndi mnyamata amene amatchedwa Clement Maseko. Victoria ndi Clement Maseko china chilichonse chinali bwino mu banja mwawo, ndipo Mulungu anawadalitsa ndi ana awiri. Ndakukhala kudapezeka kuti adapita kumuzi munali mu chaka cha 2025. Adapita kumuzi kuja adafikira kwa anti yawo, ndi kwa anti yawo kuja kudalinso mwana amene mayi yake adamwalira, bambo ake sawadziwa, amakhala mnyumba muja. Ndi Clement ataona mwana uja adamumvera chisoni, kenako adawapempha anti yake ngamutenge mwanayi nzikakhala naye. Anti yake aja sanamukanize, anamuza kuti chabwino ungathe kutenga. Clement komanso ndi mkazi wake Victoria adantenga mwana uja, anabwera naye adambokhala naye munali mu chaka cha 2025. Ndamakhala ye nthawi zina anti ake aja ankaimba foni kumamuimbira Clement ndi cholinga choti azidziwa kuti mwana uja ali bwanji. Ndankawauza kuti mwana uja pano pali bwino, mwana uja panopa apita ku skulu, mwana uja ndi wanzeru, izi ndizi ankawauza zabwino zokhuzana ndi mwana uja. Ndi anti ake aja akamava zimenezi ankakhala usangalala, komabe mbali nake mtima mwawo sankasangalala kwenikweni. Zotsatira zake amakhala ye mpaka na mu chaka cha 2026. Ndi mu chaka cha 2026 mwachisangalalo Clement adapanga chiganizo chopita kumuzi kuja kwa anti yake ndi mwana uja kuti akaone kulinso anti ake aja akaone mwana uja amene alili. Anatengana ndi mkazi wake Victoria anapita kumuzi kuja munali mu chaka cha 2026 pa 13 February. Atafika kumene kuja china chilichonse chinali bwino. Anti ake aja adamuona mwana uja adalosangalala, kenako adayamba kuchenza pene paja. Atamaliza kuchenza anapanga ulendo wawo obweranso ku nyumba. Atabwera ku nyumba atangokhala pang'ono, anti ake aja adayimba foni kumuimbira Clement Maseko. Ukudziwa chani? Ndasintha chiganizo, ndikufuna mwana ameneyo umubweresenso. Mwanayo zina lake ndi Emma. Anamuza kuti mbwerese Emma, ndikufuna ndikupase mwana wina. Kumbukirani Emma anti aja sanali mwana wawo, ndi pano anapanga chiganizo chakuti Clement atenge mwana wawo ampange adopt. Ndi Clement atamva izi anapanga chiganizo chomfikira mkazi wake. Anamuza mkazi wake Victoria, anti akunena kuti timphirise Emma tikatenge mwana wina. Mkazi wake atamva zimenezi sizinamvekere bwino, chifukwa chakuti iye uja ndi Emma adagwirizana, ndipo china chilichonse amapangira limodzi, ankamvetsetsana kwambiri. Kenako Victoria anati no, zimenezi zosatheka, ine mwanayo ndimagwirizana naye, china chilichonse mwanayo timapangira limodzi. Ndi kuti utengeso mwana wina umubwerese kuno, choyamba mwanayo sizimvekera bwino, mwanayo zimpwereka. Chachiwiri kuti nzanzoloweso mwana winayo zizatenga nthawi, ineyo ndinamuzolowera mwana uyuyu amene ali Emma, sindofunanso mwana wina, chonde auze anti akowo. Zotsatira zake Clement Maseko adauza anti yake kuti mkazi wa ine sakufuna mwana winayo, akufuna mwana yomweyo. Zotsatira zake anti aja sizinamvekere bwino, adayamba kulimbana mpaka zinafika pokangana akuti ampirise mwana uja. Kenako Clement adauza anti ake aja, mkazi wanga wapanga chisankho, akonda uyu, chonde musalikakamize zinthu zimene sitikufuna, chonde tilekeni. Zotsatira zake anti ake aja adalusa, adamuza Clement kuti mwanayo amene ali Emma abwerere, sakatenganso mwana wina koma abwerere, musafike mu Juni, akuti ndi zimene anamuuza. Ndi Clement sanampirise mwana uja mu Juni ku nyumba kuja. Ndi zotsatira zake anti ake aja akulongolola kwambiri, akuti tiona ndikuonesa izi ndizi, ndipita ku polisi mwakuti ndibera mwana, ndi zimene akukamba. Ndi Clement wabwera pano ndi cholinga choti timuthandize nzeru. Akuluakulu mutakhala mu nyengo imeneyi, ineyo mungatani? Mungathe kuntenga mwanayo kamusiya, kapena kungokhalabe naye mwanayo? Ndazifumu nkhani yake ndi imeneyi, mutakhala inuyo mungatani?